Sari kaham jotono. Bahai tongbai lengmani se ang ani face rok phunuk bai maliya. Tamo hinkhe ang tini diporsa satung kwprama si mai bo ma borwi laha bodla thang ta diporsa thisi thwini ha tini aswk khe tungkha samaliya hani bagwino ang hi lengthala ha hi boiler kwcharwi nalaha bazaro yang misti kumra bai chanai. Yang khe alu, alu bo morokma kg 40 taka, 1 kg ni sa aswk si, astik khano sinai. Yang khe piyaj, Japanese ni piyaj ta sok phaimani, kg 20 taka, hamani naidi ani piyaj. Yang khe risum, risum rok morok ble khe kwbang paijak maya ta kwrwi borok ba. Hingkhe yang khe nirok nugwi mankha na akran suri. Ang to chaya, akran suri chao, abo sob somoi chaya ta, bosoro waisa rok wainwi rok chajago rugi gwnangni bagwi. Hingkhe ang tabok omono helegrano hakhe malai lai phisinai. Tabok hingkhe ang chakumra helai tongma ha. Chakumra bo jat haima singnai. Helemani o sible jat kaham haiya ba. Haiya mo hai kwchwng kwchwng bwrang bwrang singnai ha. Hoyama khe ang si paila ha helemani jaga no. Ang to kisa mui haiya hingkhe si jolai si paikhe. Sungmani bwkharok phaiya wngkha ta. Bangla bo chakumra le thokya komo. Hai kwchwng kwchwng se hi. Hiyama. Tabuk khe ang sui rok songgrano. Hingkhe ang mal mosla swkang rwya do, ang khe pura mui rok karai o dabai ready phuru se ang mal mosla no rwnai. Hingkhe puila roso sinai. Heleliya, kotorma kotorma khe chanaiya. Tabuk rogranai ang, swkango omo ready khaibai laha, thok rwsinai. Thok kom denai samaya kisa thok kwbang khe chanai. Aboni pore moso guri. Boni pore ronai piyaj. Da buyang mani piyaj. Mui kwtwi bile piyaj thaisa se ang rwsinai. Kaisa ta. Yang khe sotwi holud. Ang sotwi besi chago, tamo khe sotwi ba khoti khaiya ble. Sotwi rok ba kaham se are ba hani bagwi ni. Songjakni sani ba baro. Tabuk kolnai direct ata bai kolnai. Ata kathi phwnangwi ata. Ata bai khokma chanai bole kathi bai to khok chamaya. Hingkhe mosla, mosla to hulwi tongo, rosong manya kho ta. O jira kaisa rwjakya kho. Omo moso kwthang rwi rwnai, guri rwjak hai phano moso kwthang rwi rwsinai kisa. Tei swrang jira rwmani bok bai si jira rwjak ha oro. Yang mosla sok paijak. Rwsidi oro. Songphuru malai lai khe sinai. Tabuk khe ang ani muitwk nai sinai, bahai tongkha bwtwi rok ani ojon de wngkha. Yang khe mai kuphuk tongkha. Mui naigra. O, khanai paithamo bole tola khai tong ha. Yang video rok sai tong khe ang khai khe ba. Abo kotorma kotorma khe sungma ha, ha se hele liya. Aswk kotorma kotorma rok sing bai se ani no. Bo hai khe stage wngkha mangso rok le. Abo bwtwi rw sinai hasrai tongkha. Bwtwi aswk khe wngnai. Choli thanai chakumra si jat hamya ma. Ha lop phoma si kwchwng kwchwng khe. Kolo sinai. Tabok khe mui bo omo mosola rwnai. Omo tei hai rok soba soba chabai meat masala, omo hai mui kwkhama rok sai si kwkhama rok sai si rola hwnkhe kwtwi si mango omo. Ani buphayung waisa rohormani jira packet, kotorma kotorma dhania packet. Omo kaisa khe rohormani tak sai chai tongkho. Kisa mosola rok chathaiya ba. Tabok ang mui khulok nai phigrano. Wngkha de. Lengmani. Aswk samaliya. Cholo nai ha. Chakumra bo jat hamya ma jat siba. Swbakliya. Ata bai sing sing si ma khe berai tong sidi. Chakumra bai cha sinai hwnkhe kwchar mani si hai sing sidi. Jole gw hai rok khe ang ani mote wngjaya ta. Tabok omono rograno ang. Kisa rosnai rosnai ta. Hai se kwtwi ma ka bwsta omono se rophina. Tei bo swtwi paina hwnwi. Besi rwliya kwbang se thango pala ha. Khe tini ni video no oro no pairwsinai jotono hor kaham, ang bo lengjak ha. Hor kaham jotono.